Hafoin loron hirak liubá promete ba komunidade atu supa sai bee husi Lagoa Tasi Tolu, iha sábadu semana ne'e Xanana Gusmão fó orientasaun ba ekipa tékniku husi kompañia Encanto Oeste, hodi supa duni bee ne'ebé estraga ona komunidade nia uma iha área refere. Prezensa líder karizmátiku ne'e halo komunidade ne'ebé hela besik Lagoa Tasi Tolu sai hotu no hobur hodi hasai foto. Arranja hela bomba lima, bica rua ho timor pon tolu. Oinsá para bele supa sai bee iha lagoa ne'e bele mai iha ba tasi ibun. Agora, ita-nia target ne'e tanba bomba ne'e iha volume, bomba boot rua husi bica ne'e bele supa bee ne'e iha per detik ne'e bele hasai kuaze 9.000 liter per detik. Husi bomba tolu ne'ebé husi ba Timor Port ne'e bele hasai 1.000 liter per detik. Ita-nia objetivu finál mak komunidade bele asesu ninia estrada ne'e. Espera katak ohin meiudia ne'ebé ita instala hotu pipa sira-ne'e, kuaze oras 4 nia laran bele redús ona metru ida. Quer dizer, ne'e kuandu aban tanba ita-nia bomba ne'e bele servisu 24 horas. Ne'ebé ita hein to'o aban bainrua bele redús ona ba metru 3, 4. Sente komesa bele redús ona, ita-nia komunidade bele asesu estrada. Kompañia refere uza mákina bomba hamutuk lima, ho estimasaun bee bele normál hikas iha semana ida nia laran. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.